Hey les pros, bienvenue dans cette 7e vidéo consacrée dans la série de Tailwind CSS. Donc ici, nous allons parler des fonds, donc la police en français. Nous allons voir comment ajouter nos propres polices dans Tailwind CSS. Donc on va les configurer à partir d'ici pour pouvoir l'accéder plus facilement. Donc pour ça, essayons déjà de voir toutes les polices qui viennent par défaut. Donc il s'agit de Font Family. Donc dans nos Font Family ici, vous pouvez voir que c'est 5 qui est la police par défaut, et le 100 là utilise en fait tous ces polices qui sont là par défaut avec Tailwind CSS. Mais vous pouvez les changer en utilisant Serif ou Mono. Donc laissez-moi déjà commencer par vous montrer comment on peut quitter de 100 et utiliser Serif ou Mono. Donc pour ça, on va revenir ici dans notre fichier. Par défaut, on a déjà quelque chose qui est là. Si on retourne ici, vous allez, ça c'est la police 100. Donc il s'agit de font 100. Donc si nous on revient ici dans notre body, on change quelque chose comme font et on dit cette fois-ci serif. Vous voyez bien, voici comment le code qui est appliqué. Donc si nous on revient, on va voir que quelque chose a changé. Vous pouvez bien voir, la police n'est plus la même police, et on peut même encore aller plus loin pour changer cela et ajouter, en fait utiliser mono. Donc je mets là mono. Donc il s'agit de cette police. Si je prends ça ainsi, donc si vous retournez là, vous allez voir que même cette fois-ci la police a bien changé, et c'est ce qu'on appelle la police mono. Donc nous on va cette fois-ci voir comment ajouter nos propres polices, et pour le faire, cherchez là où vous avez votre police. Ici on va le prendre à partir de Google Fonts. Donc moi j'ai déjà choisi la police Nunito, et Nunito c'est la police que j'aime parfois beaucoup utiliser. Donc je vais commencer par sélectionner tout ici. Donc je peux sélectionner pour prendre toutes les polices pour qu'on puisse manipuler ça, les différentes tailles comme gras, plus gras, moins gras, italique et tout. Donc peut-être qu'il y a une façon de le faire automatiquement. Je suis désolé, je peux pas. Donc si nous on revient ici, vous allez voir, on part ici dans import, et ce qu'on fait, on copie ceci, on colle dans notre CSS. Si nous on revient là dans notre CSS, vous vous rappelez, nous on a un fichier input CSS, on peut l'ajouter avant même de commencer quoi que ce soit. Donc ce qui est intéressant, c'est que dès que ça va recompiler, vous savez qu'il faut compiler, ça va ajouter ceci maintenant dans notre output en question. Donc je ne pense pas que c'est déjà fait. Ok, comme j'ai le truc qui le fait automatiquement, ça vient déjà parce que j'ai un watcher qui est en train de redémarrer au fur et à mesure. Donc comme c'est bon, tout ce qu'il nous faut, c'est de revenir ici et ajouter n'importe quel nom à notre font là, pour que on puisse l'accéder. Comme nous avons utilisé font serif, font sans, font mono, je vais appeler ici font primary. Donc je vais faire quelque chose comme ceci, font family, et je vais dire font family, je vais créer quelque chose que je vais appeler primary. Ouais. Et le nom de primary ici, ce serait quoi? Ce serait en fait cette police que Google Fonts nous propose. Voici comment vous l'utilisez, juste en utilisant ce nom qui s'appelle Nunito. Donc je reviens ici et je peux coller ça là. Ce qui se passe, c'est que notre watcher ou notre monitoring system, en fait la commande qui est en train de scanner nos fichiers, ça s'est arrêté. Donc je viens de le redémarrer. Si je reviens là maintenant dans mon HTML, je peux bien voir que si je mets font-primary, vous pouvez déjà voir primary qui apparaît là. Donc je vais mettre là, pap. Et si je reviens, automatiquement tout a changé et devenu Nunito. Voilà, Nunito a été appliqué à notre code. Donc j'ai l'impression que ceci n'est pas assez cool. Donc je vais créer plus d'espacement ici en bas et ici en bas. Donc pour ça,
dans la liste de nos cadres ici, je vais essayer d'ajouter un truc pour le cadre hop, padding button. Ce n'est même pas vraiment ce que je voulais. Je voulais peut-être un padding X et Y de 16. Ouais. Et là, peut-être on met quand même un petit margin up and button. Voilà, ça doit créer ceci. Mais ici, il faut mettre quand même un petit padding button pour que ça crée un peu de vide. Vous voyez, padding button de, pourquoi pas même un 3 ou 4, 3, même 2, hein? Ouais, je crois que même 2 est aussi bon. Et je le mets aussi ici, padding button de 2. J'espère que je l'ai bien mis ici depuis. Sinon, on revient là. Super. Donc, en principe, c'est comme ça que vous allez faire pour ajouter le fond dans votre Tailwind CSS. Donc, c'est un peu tout. Vous pouvez nommer votre fond comme vous voulez, tout simplement Nitro ou n'importe quoi. Je peux plutôt le mettre comme Nitro, mais en minuscule cette fois-ci, et ça donne ceci. Voilà. Donc, sinon, on revient là. Je crois que ça a perdu sa police parce que ça ne reconnaît plus ce que c'est que font primary. Donc, je vais revenir et rechanger ça en mettant Nitro. Voilà. Donc, c'est un peu ça. C'est tout.